Aql-aɣ deg unebdu, deg unebdu n ṣṣmayem. Di teswiɛin mu qqaren iwraɣen. Akka lɣaci presque kfan ajrad usaɣur. Ajrad usaɣur, neɣ aḥuccu usaɣur, neɣ lqerḍ akken s-qqaren anda nniḍen. Ma nsel-d akka yiwen n berwi n zzhir, zzhir n trakteur. Trakteur mécanique, yettbuṭli asaɣur. Donc, dagi d tamnaḍt, d amkan kan ad d-nini, isem-is Ijerwiḍen, i teɣzut Rebbi, di taddart n Ccerfa, tamnaḍt deg Iwaḍiyen, lǧiha n wedrar n Ǧerǧer. Nusa-d s iɣder dagi, nniɣ-as ad xedmeɣ yiwen n petit asaru-agi kan mecṭuḥ, une petite séquence vidéo, spécialement ɣef aslen, aslen neɣ le frêne. Le frêne s trumit, aslen s teqbaylit. Taslent, c'est l'arbre, d tagi. Taslent, taslent, c'est le frêne. Donc, tesɛa aṭas azal i tmurt n Leqbayel. Zik, ttejra, yeɛni, i yesɛan amkan-is di tudert n Leqbayel, am tzemmurt, am tenqelt. Ayen axaṭer seg-s i d-ttekksen aṭas n lecɣal, ttekksen-d seg-s asɣar, sseḥmayen yis, xeddmen yis leǧfun, mɛli meqqret lǧedra-s, sruɣun yis times, sseḥmayen yis, sewwayen yis. Donc, wagi d asɣar, rnun ttekksen-d akk iferran-is, afriwen-is, neɣ les feuilles. Wagi les feuilles, ttaken-ten, c'est un complément alimentaire i lmal-nsen, parce que deg unebdu ulac aṭas umɛic i ttmuddun i lmal akka daxel, ama d ikerriyen, ama d tiɣeṭṭen, ama d lmal ameqqran akka d izgaren neɣ d tifunasin neɣ. Donc, yesɛa azal mliḥ. Ad ɛedda yiwet n teswiɛt akka tiselnin, skrayen-tent, tterhinen-tent, znuzun-tent, donc, neḥsaben-t am akken d lmal, c'est une richesse. Donc, win tt-isɛan, même di faruq akka geɛgalen, neɣ di twaculin ma ferqen akal, xaṭer ferqen tiselnin, ferqen tizemrin, akken ferqen tineqlin. Tineqlin généralement xaṭer ttɛicint ara aṭas, donc ur tent-sseddayen ara. Mais tizemrin, tiselnin, ttɛicint aṭas. Sseddayen-tent di faruq, am lmal, am ayen nniḍen, am ayen sɛan akk d idrimen neɣ d ayen nniḍen. Donc, tesɛa akken deg uslen, di twerqtin neɣ les feuilles, tifriwin n yibeslen, yella win mu neqqar ageṭṭum, ageṭṭum, am akken ad d-tiniḍ d ageṭṭum d ajdid, d ageṭṭum, win d-iffɣen d amenzu, d win ileqqaqen, d win yelhan, ma kra n yiwen ḥaǧa ageṭṭum, signification-ines toujours d ayen yelhan. Tura un bourgeon, neɣ isekmi, isekmi ajdid, neqqar-as ageṭṭum isekmi. D wagi. Ad t-id-ddmeɣ akka, ata d isekmi useggas-agi, d isem-is d ageṭṭum, donc d ajdid, am akken ad d-ilal ṣṣebyan d ajdid, ad s-nsemmi d ageṭṭum. Ata. Isekmi, isekmi useggas, xas akka isekma aṭas, meqqer meḥsub, isekma aṭas, mais neqqar-as ageṭṭum. Donc, tiwraqin-agi-ines, tigi, bac ad d-nini, tafriwin-agi-ines, d ageṭṭum useggas-agi. Sahlit i uḥuccu, sahlit i uḥuccu, j'espère ad d-twalim. Sahlit, umi teṭṭef. Ha, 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 ha. Voilà. C'est très facile à effeuiller. Donc on revient ici, très facile à effeuiller. Pour les feuilles, que ce soit sufella n teslent, neɣ ukessar, yeshel. Yiwen, sin, tlata, ainsi de suite. Donc, une fois teččuḍ akka deg ufus, tciddit, soit ncid akka, kima yella sufella n teslent i nella. Ad t-id-ncid akka d tameqqrant, ad t-id-nḍegger. Neɣ ma yella tella yid-neɣ tcekkart, ɣur-neɣ tcekkart, nerra tcekkart. Atan wamek. Ma yella, yella wayeḍnin mu neqqar les bourgeons secondaires. Donc, les bourgeons secondaires, neɣ arbib. Arbib. Wagi d arbib n weslen. Arbib s teqbaylit, c'est un faux frère. Faux frère, ça veut dire d gma-k s yemma-k kan, s baba-k kan. Vraiment neqqar arbib. Mais di ttjur, arbib, c'est un bourgeon secondaire. Donc, yella wagi, tikkelt tamezwarut mi d-iffeɣ d ageṭṭum. Mbeɛd wis sin-agi dagi, d arbib, d tixellal. D taxellalt umi neqqar arbib. Donc, slen-agi d arbib. Donc, wagi nettḥuccu-t soit la deuxième année, neɣ la troisième année, après ma tqecmeḍ. Ma tqecmeḍ, safi ma tgezmeḍ tqabact. Ad d-teffeɣ timezwura, qqaren-as ageṭṭum, aseggas wis sin, neɣ wis tlata, neɣ wis rebɛa. Donc, teǧǧiḍ akken yettuɣal d arbib. Hat, kan kif kif. Acu-ines yeshel, ad s-teṭṭfeḍ tiskert. Ad s-teṭṭfeḍ tiskert akka, hoppa, c'est facile. Atta teskert, hata. Atta teskert, tiskert, ha. Tiskert, tiskert tameqqrant. Am tagi, tgma tiskert-agi, am tagi, ata. Hop, hop, c'est facile. Donc, umi nettḥuccu aslen, nettḥuccu-t i lmal. Ad nuɣal ar dagi, des fois nsedday tiskar-agi ma yella d tamecṭuḥt. Surtout ma yella lmal ameqqran akka, izgaren, tifunasin. Ad nsedday tiskar timeqqranin akka, nsedday-itent, ha. Kif kif. S tṛumit, effeuillage de frêne, s teqbaylit. Acraw neɣ aḥuccu n weslen. Généralement, acraw i neqqar. Llan wid yeqqaren aḥuccu. Acraw, kif kif. Nxeddem-it donc kif kif, ma yella sufella n ttejra i nella, nxeddem-it s imeqqunin. Ma tencid, ad tt-id-nḍegger, ad d-taweḍ ɣer lqaɛa, après ad tt-nejmeɛ ɣer tcekkart. Neɣ ma yella tella tcekkart, nettarra-tent directement ar daxel n tcekkart. Tacekkart, mbeɛd tacekkart, généralement, nettutilizzi tacekkart uqican zik, nettawi-tt s axxam, après nettak-it cwiya cwiya i lmal. C'est un complément alimentaire très riche, d'après wid yessnen akka i ixeddmen akk les recherches, nnan-ak tifay-agi sɛant mliḥ les vitamines tteḥwiǧin lmal i temɣer-nsen, neɣ pour l'engraissage, bac ad imɣur. Yerna xeddmen aksum-nsen d aksum naturel, puisque tetten lḥaǧa naturel. Acu nniḍen, donc, taslent, c'est tout un symbole de Kabylie. Deg-s aṭas n lecɣal, deg-s, bon, tamezwarut ttafen deg-s ifrax iman-nsen xeddmen leɛcuc. Akka acḥal ẓriɣ imlifes, le pinson, ẓriɣ asaflaw, s-qqaren asaflaw tura, le gobe-mouche. Aṭas n yefrax i ẓriɣ ḥemmlen ad xedmen deg-s leɛcuc-nsen. Ssiwan s teqbaylit, leɛcuc s taɛrabt. Xeddmen, ḥemmlen ssiwan, ad xedmen ssiwan deg-s, axaṭer yettmuddu-yasen-d un camouflage, tteffren akka. Tis snat, ttwaliɣ aṭas, yeɛni, les lézards, imulaben, d amulab meqqar lézard, wid ixeddmen d azegzaw, ttḥemmilen daɣen tiselnin, ttalin fell-asent. Yella win, ufrux nniḍen, nessen-it di tmurt n Leqbayel, isem-is Neqqar neɣ Neqqab, kul yiwen amek i s-iqqar, s tṛumit le pic vert. Iḥemmel, yeɛni, taslent ma temmet, d tamɣart, ixeddem deg-s un trou akiki, ttɣizi n amruj, ad iɣiz deg-s, ixeddem deg-s lɛecc-is. Donc, wagi, c'est des connaissances i d-ikkan akiki kan par nature, s temɣer mi nettwali deg ugama, di tmurt n Leqbayel. Taslent tesɛa azal aṭas. Ketben fell-as imusnawen, ketben fell-as imyaruyen, ketben, uɣnen fell-as imedyazen. Yeqqar At Mangellat, yettawi-d yiwen usefru akken fell-as. Taslent, ẓer amek i s-iqqar akken ttuɣ, iruḥ-iyi, parce que des fois, ma nhedder akka, ur d-ttasent ara les idées rapidement. Mais l'essentiel, taslent, ccɣel yeqqar-d nekk taslent tamɣart n ur ssinen ara lɛibad, ur ssinen ara azal-is, gezmen-tt, rran-tt d isɣaren. Atan wamek. D acu nniḍen? Taslent aussi tella, tettafem-tt généralement, puisque tettak-d kan akkaki asɣar d iferran et tout, tesɛa lfakya, ttarran-tt ɣef ṭrufat. Ad tent-taf ɣef rrif isaffen, teṭṭef akal daɣen, teṭṭef ɣef l'érosion, tettaf-itt ɣef rrif isaffen, tettaf-itt ɣef rrif les propriétés. Donc, généralement, ad tafeḍ di tlisa, di tlisa, les propriétés privées, akkaki, tiselnin timeqqranin neɣ timecṭaḥ, ttrebbint zik, ttrebbint, ayɣer ttrebbint? Parce que ma yesɛa yiwen taslent, il préfère ad tt-irebbi ad timɣur d tamɣart, ad s-d-tefk aṭas besɣar, parce que ma ad tneqcem s tqabact asɣar-nni nesɣa s times, ad yettak aṭas n wesrin, wala ad tt-igzem akka d tamecṭuḥt, ur tettak ara aṭas lɣella, donc c'est la même chose akked tzemrin, comme tizemrin-nneɣ ur nesɛi ara aṭas uzemmur. Donc, zik ttrebbin-tent, ttimɣurent, yiwet tzemmurt d leḥsab n tlata neɣ n rebɛa neɣ des fois n 10 tzemrin akka. Akka kan dans le tas, nniɣ-d ayen ssneɣ, c'est un arbre qui m'impressionne, qui est très joli. Yettak-d tili deg unebdu, yessusmiḍ. Bon, ur nhedder ara ɣef l'oxygène, bien sûr. Bien sûr, c'est un arbre qui, avec la photosynthèse, dégage de l'oxygène. Et puis, quand il consomme du CO2. Donc, acu ad d-nini, taslent, nezmer ad tt-neḥseb kan akka, am ttjur akk i inefɛen akka, yenfeɛ tudert n lɛebd, tudert n umdan. Tudert n wayen akk yettɛicin di ddunit. Donc, ma tafem taslent, ma ad tt-naf akka, d tamɣart abandonnée-tt, ǧǧan-tt imawlan-is. Tesɛa aṭas n tarix, tesɛa l'histoire. Dagi ttwaliɣ fell-as tuli tara, tuli fell-as, ɛeddan wussan n wid llan dagi tẓurin, la kullec, neɣ ttaǧǧan-tt, même tettali fell-as tara, tara nekkni neqqar tara i teɛrict, neɣ la vigne, ma timɣur tettali, txeddem i uẓabbaḍ deg yisawal. Bien à vous, bonjour, de chez vous, dans l'espoir de vous retrouver une autre fois sur une autre séquence vidéo. Portez-vous bien, au plaisir.